Aduh. Mau ke desa kocok apa dulu? Hah? Mau ke desa kocok apa? Ini merah. Iya, dia ada kan? Baru naruh di gelong. Baru ni, jauh apa? Baru belum. Maaf. Oh, boleh. Tak. Tuh, babon. Aduh, kira. Dah. Lawan. Sudah muncul dia. Oh, Apa dulu ni? Apa Aduh. Roh. jauh nih. Bener. Bukan macam good binden. Aduh banyak ket. Roh. Dasar beli cumput be babon roh. Neket lagi ada kita nih. Ya sekalian ya. Diklebe sih tepuk. Tutik berjam. Marah kampang marah tepuk. Oh, ini pasti. Mak. Babon. Sudah jadi ya, Bang. Mental bego. Kocok, Bro. Jadi wih, ngeditin lipis. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space.